Habis ngeliat videonya Cipung, kayaknya enak banget ya ngemilnya. Kira-kira approve nggak ya? Ini produk baru Promina Rice Crackers, rasa brokoli dan kale. Rasanya enak, gurih, teksturnya keras-keras, tapi gampang lumer di mulut. Enak. Nah, Terbuat dari beras dan sayuran asli yang diformulasikan secara khusus. Promina Rice Crackers juga dijamin tanpa penguat rasa. Difortifikasi dengan vitamin dan mineral yang bantu penuhi kebutuhan gizi si kecil. Cobain ya Mom, Promina Rice Crackers. Emang Cipung ini bener-bener panutan para bocil. Seleranya nggak pernah salah. habis.